you come dey like this? Musa, see me o. Na corona. Wow! Corona everywhere, everywhere corona, everywhere corona. Everywhere o. Both my corn. Eh? Huh? My okra o. See my okra na corona. Corona. Eh? Musa, corona dey hold human being, dey hold corn, dey hold okra. Eh? How we go do? I don tell my okra make dem stay for house. Sit at home. Okra no gree, corn no gree. Now dem don come out. Corona come hold dem. Where we go see ambulance wey we go use carry dem go hospital? Marom, you see this thing wey I come dey talk all this way. This thing wey I come dey talk, come dey talk, come dey talk. This corona, corona, corona. Anywhere wey you go na corona. Anywhere wey you go corona. See corona come do. Now corn wey corona come affect now. Tomorrow e go come affect okra. Hey, Marom, this corona, we must fight for corona. Eh? As far as this corona is concerned for this Nigeria, let me say anybody, everybody no go chop. Wetin we go use fight corona? Marom, you wan, Marom, you wan know? Corona, corona. Anywhere wey you see am, we go cut and chop. Marom, this one wey dey carry knife, I be corona? No na, I dey find the coronavirus. Na for my head wey you dey find coronavirus, you dey find coronavirus. Na wa o, make I shift. Make you shift. Marom, I dey suspect you, be like say you wan cut my head. Na wa o, no be you come